Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina sa'tamnu yaktumuna ma anzalallah kang nurono kang nutupi sapa alladzina ma anzalallah minal kitab. Mereka yang menyimpan atau nutupi apa sing diturono Allah sangka kitab. Al mustamil ingkang mengkuala Nabi Muhammad ing atase sifate Nabi. Nutupi sifat sak mestine Nabi wa kum te alladzina sing melakukan penutupan di paling ujung ya. Wastarulan podo tuku sopo aladi nabi iklan kitab tuku samanan kelan rego kodilan kang sidik minat dunia sanging dunia ya kudu lan kang podo ngalap sopo aladina bu ing kitab atau bu ing samanan kolilan badal halid dadi ketine kitab insafalatihim sanging bawahan ya aladina. Di mereka ini nutupi sifatnya Nabi hanya ingin dapat uang sangka bawaan-bawaan. Fala yuziru nabu mongkora podo ngetono sebelah dina gu ing na'ta Muhammadin khaufa fautihi korona wedi pote ikilah samanan kolilan alih mengatasi ladina dia ora gelem ngetono sifatnya Nabi hanya karena takut kehilangan duit. Ulai kama yakulu nafi butuni himlan nar ulai kate mengkono ladina kama yakulu ora padha mangan sapa ladina fi butuni ora mangan ilan nar kecuali ing geni walai kalimu lan orang ngendikane ing ladina sapa apa yaumul kiamati walai seki ana bersila sapa apa ing alladina ulai ka wala mata benar ulai ka alladina wa ka istaru kang padha tuku sapa ladina adalah ing kesesatan bidakan petunjuk wala jabalan tuku ing siksa dituku bil maghfirati kan maghfirah. Fama asbaruhum alannar. Fama mengkoti apa iku asbaruhum iku sanyabarno pemagum ing ulai ka alannar dengan atas sendok. Dari kau te mengkono ikilah akluhum annar. Jadi nganti mereka iso mangan geni. Alladzi dzikra min aklihim annar wa mabada bi annahu. Karena saat temen Allah iku nazar alkitab iku nurono sapa Allah alkitab ing kitab bil hakilan bener. Allah wis nurono kitab lan bener wa innal ladzina ikhtalafu kitab. Wa innal ladzina lan saat temen akeh ikhtalafu kang padha supaya sapa ladzina fil kitab ing dalam kitab bidzalika kelan mengkono ikilah innal ladzina ikhtalafu kitab. Ikhtilaf bidzalika kelawan mengkono hak wa hum al yahud wa qila al musyrikun. Lafi sikok ibadik dini dalam pertentangan baidin kang ada. Laisa ora ana iku albiro keapian, apa antuwal yen to madhep sira kabeh. Tidak termasuk kebaikan oleh ngadepno sira kabeh fi salat qibal masyriq ing arah wetan wal maghrib lan arah kulon. Di ukuran apik ora kok madhep ngetan utawa madhep kulon, tapi ukuran apik ora kinal biro, tetapi utawi kebaikan iku man wong amanah kang iman sapa man billahi lan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir wal malaikati lan iman kan malaikat wal kitab lan kitab wan nabi wa atalan gelem nekaan sapa man al malaik bondo ala kubi serta seneng man gelem maringno dhuwit senajan seneng dhuwit maringno dawil kurba ing kerabat wa ya tamalan ing boro-boro cayatin wal masakin wa nasabi wasailina lan wong sing njaluk kabeh berfirqab lan ing dalem merdeka budak ilmu kata bina wal asro tegese biro-biro budak mukatab wal asro lan biro-biro tawanan wa apa malan jumlah sepoman as-sholata ing sholat wa atalan maringi sepoman az-zakat ing zakat wal mufunalan wong sing nepati kabeh bi ahdi lan janjine alladzina idza ahdu nalikane gawe janji sapa alladzina gawe janji Allah ing Allah kados nazar awinna sauta nggih janji manusa kados transaksi kados muamalah. Wasabirina lan sing sabar kabeh fil ba'sa ing dalam saat susah syiddatul faqri. Wa darar ing dalam masa-masa lara, masa-masa enak, ail marad. Wa khinal basina nalikane perang. Ulai kau te mangsufuna bimadzikira mereka sing disifati iku kabeh alladzina sudah. Iku wong sing bener kabeh. Wa ulai kalan utai mengkono kabeh wala iku al-muttaquna wong sing takwa. Ini kalau terang dia menyangkut bab nasabil ya. Jadi Ibnu Sabil nak cara Imam Suyuti ini kan wa atal mal ala hubbi dzil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil. Ibnu Sabil artinya musafir. Kalau nanti takut itu yang anak musafir yang saniki wong sugih duwe BMW lunga
Nggo ATM duit akeh. Sing mustauten kita penduduk asli malah ada duit. Zakati apa nih? Musafir luwih sugih timbang apa? Mukime. Karo niki ya, kalau mau bolak-balik, kalau bulan-balik, kalau boten bosen. Ayat-ayat Madaniyah itu ayat ilmiah, jadi pun ruwet. Jadi ngaten Imam Kofal itu darani zakat itu boleh diberikan fi aujuhil khairi. Ini menjadi masalah dengan umumnya. Di duit zakat itu asal buatan sambil bangun masjid, nama madrasah. Nah, cara itu kan asal biasanya iya duit zakat. Nah, sing darani agam sing muter ya. Jadi hukum dasar zakat itu kan innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa bisa. Misalnya duit zakat, gambar bangun masjid, bangun pondok, nopo bangun madrasah. Rata-rata kiai muni mboten angsa. Alasannya sabilillah itu dalam madzhab Syafi'i itu al-juzat, jadi ngomong sing perang. Pokoknya zaman ini Tengok kalau bolak-balik ngomong, jadi ilmu ijtihad itu mancen piye wae kono riskan salah, jenenge ijtihad. Tapi dari Imam Kofal bahwa fisabilillah itu semua bentuk kebaikan. Makanya temuin diterangkan kalau Kofal sabilillah itu semua aujuhil khairi, termasuk kabinail masajid, warubat dan sebagainya, bangun masjid atau pondok atau apa. Cuma mazhab Imam Kofal bukan tambah kelemahan-kelemahan yang ngeten, kamu sesuai. Nah sampai setengah alim, ora usah nganti alim lah, tak kok ngeten. Makanya Imam Syafi'i saat ditanya, kenapa wafisabilillah kok jenengan tafsiri orang-orang yang perang bisa? Jawab Imam Syafi'i, karena secara lughawi sabilillah itu paling pantas dari ini sama wong sing apa? Perang. Nah cara kula yen bener Imam Syafi'i. Saya gini pun ya. Ayah kamu itu kan kiai, sedang ngajar di pondok atau sedang ngajar di madrasah. Itu tidak bisa secara bahasa Arab dikatakan wafisabilillah. Jadi makanya ini ditanya gitu. Jadi bahasa itu punya gaul, punya rasa. Jadi setiap bahasa itu punya gaul, punya rasa. Lah rasa ini dua muktadul hal. Cara bahasane balaghah di muktadul hal sesuai keadaan. Paham? Jadi wis terkenal, wis dadi daukul Arabi, sudah menjadi rasa bahasa Arab. Nah, gua bisa bilang mana apa? Dia mati bisa bilang maksudnya apa? Mati saat perang. Jadi misalnya orang mati saat perang itu bahasa Arab itu gua bisa bilang. Artinya orang Arab itu tidak mungkin sampai dua guru atau di bapak sedang iktikaf. Orang itu di bahasa Arab nopo gua bisa bilillah. Atau sekarang sampai sedang ngajar di masjid, itu tidak bisa di bahasa Arabkan gua bisa bilillah. Jadi sabilillah itu semua bentuk kebaikan. Jadi semua bentuk kebaikan itu sama saja bisa bilillah. Artinya semua bentuk kebaikan itu sama juga bisa bilillah. Tapi itu tidak dalam rasa bahasa. Mulanya kelemahannya madzhab Kofal, kalau betul sabilillah itu kullu aujuhil khairi, setiap bentuk kebaikan. Kan sama benarnya kabeh Kang Romanto. Lil fuqara wal masakin wal amilina. Nah padha-padha sabilillah artinya aujuhil khairi kan inna masudaqat. Itu fisabilillah ana ora usah nyebut ya ta'amah. Ora usah nyebut masakin. Ora usah nyebut mu'alafati. Kulku karena kelompok 8 yang boleh terima zakat itu lebih ringkas dikatakan fisabilillah gitu. Wabalnya ya. Kalau betul fisabilillah artinya kullu aujuhil khairi, semua bentuk kebaikan. Iku gak perlu nyebut fuqara, masakin, mu'alafah semua karena itu fisabilillah. Terus dari Imam Syafi'i itu tadi, dari Imam Syafi'i lagi pula secara lughat itu tidak sah orang yang sedang iktikaf atau sedang berbuat baik dikatakan wa fisabilillah. Karena secara lughat sabilillah itu sudah identik dengan perang. Makanya mau jadi nafsi sabilillah al-uzat, itu orang-orang sih perang. Ini jenis istihad Kang Romanto ya Kang Kuatin. Jadi istihad itu satu badrul jadi menyerahkan segala kemampuan untuk juga kersane Allah. Ini sing ngeten iki lho. Disabilillah artinya kabeh apa sing apik ilallah iku sabilillah. Tapi nyatane pada level real. Nggih ngeten iki.
Ini kok kaya zakat, dikena pondok, dikena masjid, wansal boten. Nah, delok itu bentuk kebaikan yang salah. Tapi nah, delok itu tidak termasuk asnaf aslamani ya, bangun pondok, bangun masjid tidak termasuk kelompok apa? 8 yang mutakhir bisa. Paham ini pun menyangkut masalah istiadah. Ini menyangkut istiadah. Termasuk menyangkut Allah nak kakuati. Bolak-balik kula omongno. Jadi Allah nampun duka. Niku nganggo otoritas kekuasaan niku zat moral, mboten zat fisike. Yang kula belen-belen iki. Dadi niki Allah cek duka. Iku tak Kanjeng Nabi tahu madhep Ka'bah. Bareng teng Madinah madhep Baitul Muqaddas. Bareng ono madhep neh teng Ka'bah meneh. Jadi gonta-ganti. Berarti Ka'bah pindah ping 3, kiblat pindah ping 3. Saka Mekah pindah Baitul Muqaddas balik malih teng Mekah. Lah wong Yahudi gak terima. Ketika balik ke Mekah wong Yahudi gak terima. Ketika zaman Nabi kiblate Baitul Muqaddas wong musyrik gak terima. Wong musyrik kan luwih seneng Nabi madhep napa? Ka'bah. Wong Yahudi luwih seneng Nabi madhep Baitul Muqaddas. Amalan ini kan diterangno lapisi kaukin bait itu termasuk wahum al-yahud. Nah, terus Allah duka laisal birra antu walu wujuhakum qibala al-masyriq wal ukuran apik ora urusan madhepe ngetan to ngulon ukuran apik iku mentale dekne ku iman billah wal yaumil akhir sampai wa atal mala alahu bihi wa mustafa lha wong kowe kudu durung ngene. Mergo nek fisik ku repot to. Dadi Allah bener pancen salat ku aturane. Allahu Akbar, kita madhep kiblat. Tapi pada akhirnya Allah gak ngitung wetan kulon, sing dihitung napa? Man amara billah wal yaumil akhir sampai wa atal mala alahu bihi. Pamula balane. Memang sholat ono aturane. Misalnya kita harus madhep kiblat, madhep Ka'bah. Tapi sekedar madhep Ka'bah itu tidak ciri khas Islam. Karena apa? Orang musyrik pun ketika dulu zaman jahiliyah ya madhep Ka'bah, mengkula balan-balan. Jadi itu enggak ciri khas kita. Ini kan rugi ngakoni sesuatu yang sebenarnya enggak ciri khas kita. Orang-orang musyrik yang bodoh menghormati Ka'bah. Sholatnya yang madhep Ka'bah. Kayak kemarin, Sofa Marwah ternyata di jahiliyah juga dihormati. Mulanya dari Allah, laisal birra antuwal wujuhakum qibalal masyriq wal maghrib. Nazala raddan alal yahud wan nasara itu zamu dalik. Ayat iki temurun ngerak ning gone wong Yahudi wong Nasrani sing ngira ukuran apik iku ana ukuran madhep. Tapi walakinnal birra man amana billah. Ukuran apik ora urusan madhep wetan to ngulon, tapi ukuran apik apa? Iman billah. Walimil akhir malaikat kitab satu. Paham ya Romanto? Jadi nak cara hukumnya Allah ya bisa saja sholat kamu sekarang yang sudah madhep kiblat itu enggak benar kurang 2%. Iso wae cara hukumnya Allah. Justru sholat ditampa sakwise kowe zakat ning wong miskin utawa sedekah ning tangga. Karena di antara kebaikan adalah masuk wa atal mala al-qubi dzalil qurba. Jadi nak cara fikih pancen sholat itu madhep kulon, pakaiannya suci, tempatnya suci, itu cara fikih Mas. Nah cara orang terkait, ukurannya apik cara Allah itu iman billah wal yaumil akhir, termasuk iman sifat sosial ini menapa? Wa atal malah ala kubi dari qurba wal yatama wal masakin. Paham kula baleni malih iso wae cara Allah, sampeyan wis sholat bener cara fikih. Mergo wis madhep kulon, pakaian wis suci. Iso wae cara Allah tegak sah. Mergo Allah na'alukno sholatnya sampean mbek hal-hal sing muamalat binas. Paham ya, misalnya berwalidah. Paham kan Romanto? Misalnya zakat. Mulane kata hadis-hadis wong sholatnya bener lah, nak zakatnya bener gak ditompo. Wong sholatnya bener lah, agak berwalidah gak ditompo. Mergo nek cara Allah niki mun ketok moto, ini sudah wahyu. Ini kelihatan sekali betapa saling terkait antara iman billah wal yaumil akhir mbek hal-hal sosial kayak wa atal malah ala hubi dari kurba dan sebagainya. Kami kula bulan balen iki. Dadi ning syariat Islam mboten enten kaitane mbek Ka'bah mbek Baitul Muqaddas. Mergo nyatane kowe madhep Baitul Muqaddas mirip Yahudi. Ngurmati Ka'bah mirip wong musyrik. Wale Allah wakwati. Nabi madhep Ka'bah disalahno Yahudi, kiblat kok Ka'bah. Wong jenenge kiblat di Palestina, mergo Nabi kabeh wong Palestina. Bareng madhep pundi Baitul Muqaddas dari wong musyrik. Jare nyangka milatu Ibrahim kok keblate ora milatu Ibrahim kok keblate Nabi Ibrahim ora kak. Lalu terus Allah buka laisal birra antuwal urusan biru iku gak kok madhep ngetan to madhep
Mulok, tapi ukurannya biru iman billah pasti oke. Akhir saat rusuh kita paham gitu. Jadi ini polemik ilmiah semu jemaah jadi sampai nak iman semu jemaah. Jadi soalnya aku misalnya pengurus masjid berhubung kiai tok tukang imami atau urun soalnya cara Allah tetap ditompo. Kok Allah mesti nak alupno sholat ambek hal-hal sing sosial kayak wa atal malal budi dawil kurban. Soalnya lek mana cara Allah bahak itu pinter cara istighfar. Mereka harus nganggo donga paling mustajab. Misalnya Nabi kan ngendikan ngeten sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Saya secara alim ngerti bahwa sayyidul istighfar adalah Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani begini. Tapi saat sahabat saya soalnya cara Allah gak mandi. Mereka saya melanggar etika kealiman. Misalnya saya tidak mengajar, tidak melakukan taklim, tidak melakukan nasrul ilmi nyebar ilmu. Mulai kuat cerita-cerita wong demi sholat dipanggil ibu kan nurut, kau juret sama Allah tetap dicoba. Aja ini cara pakai betul hubungannya. Ketika sholat ya sudah ukurannya itu netepi rukun karena syarat kan gitu. Mulai agar dia ingin ngertikan sholat sing bener rukun dan syaratnya. Itu mesti tanpa pengiraan. Beliau cara orang mesti cara pengiraan sakit sampai ke sholat sesuai rukun syaratnya. Tapi melanggar hukum sosial cara Allah sholat ditampa gak kasih sejentan juret. Bukan cara Allah. Kayak iso apa atur-atur ngoten. Itu salat teman-teman. Iki salat wajib cara Allah dong iki kula pun balan iki. Mergo tak bilang ya sore ini iki. Dadi ukuran biru itu ora kok ngetane udah mulane, tapi iman bila akhir sampai termasuk wa atal mala alakum bihi dabil kubra wal yatamal masa. Paham ya? Mulane jemben jenengan amul walim kuwata mau hadis wong sing tau zina iku salate ra ditampa 40 dina. Wong sing tau kada artinya satu pelanggaran etika sosial tapi kondisi nanti urusannya ibadah makhluk sholatnya rajin tombol sekian hari tapi bisa diwalik pelanggaran muamalah dendanya kok ibadah makhluk misalnya gini orang zina atau orang bunuh orang mukmin selain bayar dia kan umpama gak cukup anfamalah masjid fasiamu sehari ini mutata ibu nunjukno betapa hukum muamalah iso diganti ibadah makhluk ibadah mantu yang bisa ditutup hukum muamalah. Mereka nak cara Allah itu terkait sekali. Paham ya? Jadi misalnya sampai tak tolak anil jihad. Misalnya sekarang Nabi memberi hukuman, Mustafa sekarang kamu berangkat jihad. Tidak bisa kamu alasan sedang sholat. Bahkan orang kayak kiai sholat saat perang, ya Pak ambil Melayu oleh, tapi tidak oleh kayak PP alasannya sholat. Ngusik aja Nabi kalau tak sholat, tidak bisa. Karena apa jihad? Ini kepentingan publik, kepentingan pengamanan Islam. Jadi buatin sakit, PP sampai sedang sholat fardulah di global ini. Terus melanggar perintah apa? Jihad. Paham? Jadi ini pun masalah-masalah sing repot. Paham? Mun malah nih buatin enten mursid yang ikut suaraku lagi bukan rumput. Angger dok muamalat dok cara Allah ini pun rumah. Mulanya kuat atau tenggine cerita-cerita sahabat itu terkenal zuhud, dia terkenal adil. Tapi ketika secara jihad itu tidak wajib dia takhalluf, sama Allah tetap dihukumi munafik. Panggil orang sholat, perilakunya juga baik, gak pernah zina, gak pernah bunuh orang. Tapi ketika takhalluf anil jihad tetap aja cara Allah divonis munafik. Hanya karena tidak jihad. Pokoknya raja itu elek banget karo mantu. Efeknya elek banget. Tunggale kemaksiatan sing wis gak jorok. Iku elek banget. Jadi sampean contoh paling gampang dia anak itu, sampean dua anak, sholatnya ya bener, zakatnya ya bener, perilakunya ya bener. Tapi dia itu punya keanehan, tidak jaga kasta, tidak jaga marga. Misalnya nggak, seneng tanggane sampean, senengnya kok sampean bingung. Sampean dua anak gak nuwatal, terus gak tahu nakal, gak tahu nyolong, gak tahu mateni wong, kok gak tahu. Tapi hormatin wong dia, kok hormatin sampean. Loyalnya bodoh di sampean bingung. Kalau sampean dikon akrab. Oh ya le bodoh neng kenalan, nggak mantel. Biasanya desa lah. Ini yang nggak sampai kasus, nggak sampai yang kriminal deh. Ini betapa Allah tuh tidak suka disirikkan. Ini contohnya gitu boleh. Kamu punya teman akrab atau punya anak, dia tidak pernah zina, tidak pernah nyuri, sekolahnya juga bagus. Tapi loyalnya pada orang lain, ya sama dengan loyal sama kamu. Gue terima gue. Gue misalnya bangun rumahnya sampean, misalnya kerja demi sampean dengan jam 4 tenan. Tapi kok misalnya di wongon tonggo atau kemudian yo sampai jam 4 tenan, kok podo. Makan lah.
Sampai di kota akrab, sampai ngerasa akrab GR. Jadi narono disugoi spoprit dikei duit. Bareng orang kancane terima kenalan, jadi kalau orang tersinggung kan tersinggung. Lah Allah tuh kayak itu. Malah ketika Nabi la ahada ahyara min Allah. Tidak ada orang yang paling mudah tersinggung kayak Allah. Walidzalika karena itu Allah paling tidak siap disirikkan. Malah syirik itu cek asghar, cek akbar itu Allah paling enggak suka. Allah itu paling anti syirik, cek syirik asghar, cek syirik akbar. Karena Allah tidak mau disamakan dengan makhluknya. Paham ya? Nah makanya semua kebaikan, meskipun bentuknya kebaikan, nah disirikkan Allah ya senang. Misalnya sampai birrul walidain, sampai bangun masjid, sampai jihad. Ketemu nak niatin ikhlas orang senang, padahal kebaikan. Apa mana karuan zina, karuan jorok. Jadi manjan Allah manjan aneh dalam. Jadi kebaikan pun karuan sampai ngekek uang rapi sudah kok. Nunggu masjid rapi. Tetap Allah mau disirik dong. Lalu kok sampai dia anak macam ni, sampai dua anak. Gak ada zina. Apa tahu dalam posisi ngapi, tapi ngapi itu sebanding sampai kan gak terima. Itu lah sampai anak yang pacaran. Barang dia jangan pacaran belajar dengan tidak jutaan. Buah Pak Mur atau belajar dengan tidak mono. Iya lah. Lu padahal apa? Orang nyolong, nyolong karuan ki ngamuk. Iki tidak urusan nyolong. Anak nyolong, Pak Mur pacar iki orang nyolong. Cuma lo yang sama pacaran ngalang-ngalang sampean. Orang kadang kiai ngamuk, aku kiai, orang tak hormati ngono, hormat kiai bener. Kadang-kadang masuk akal. Enggak terima kan? Gede tenanan. Artinya apa? Dalam hal ihsan pun kadang kita ini tidak terima gitu. Karena ada unsur syirik dan mensekutukan dengan yang lain. Nah, mulanya Allah magri supaya Islam selalu diciri khas. Bulan balik ini kalau sekedar madhep Baitul Muqaddas ya bodoh wong Yahudi. Sekedar hormat ning Ka'bah, salat madhep Ka'bah bodoh wong musyrik zaman jahiliyah. Khas Islam juga mau ikhlas sampai lillah itu. Wes ikhlas terus ditopang amal-amal sing muamalat apik termasuk wa ta'al mala ala kubi dabil kurba iki sing dadekno Islam kuat. Lah kita ora karo mantu, ora sepo sementing madhep Ka'bah, Ka'bah hormate sak boleh. Rumah sampe top tapi cek kudu mbek bujal belabe rumah Ka'bah ya tenanan. Iya betul. Makanya kemarin kan sorry ya karo mantu takbir ning Quran. Jadi karwan de inna sofa lumarata min sa'il. Paman hajjal be tahu ya tamar mu fala junah hukum fala junah mau setahu Allah hukum kebelal Islam jadi paling jahiliyah ya hormat ning sofa normal. Jadi sampean jo kira ngamal misalnya seneng rondo wah ayu seneng mau nulung ya masuk ngabangan aku ngayu nulung seneng ya itu harus jadi kata ya lagi sama Ka'bah kayak itu. Ka'bah, Sofa, Marwah kan juga itu. Ini tempat-tempat yang film jahiliyah juga dihormati. Mengenai Allah terus ngendikan orang ukuran apa, mademnya lah, ukuran apa itu tidak itu. Ukuran apa amanah billah wal yaumil. Tapi coba pepeng ini, lah ukuran apa sepenting iman, mademnya tan itu akan naik. Malah itu kacau. Ya ada repot itu serarot malah itu malah. Paham gitu, jadi menyangkut syirik mengucapkan Allah nubuan sampai Nabi gambar nurah la ahada ahyara min Allah. Allah paling tersinggung kalau disirikkan itu hukuman global bahkan disirikkan fil ihsan. Paham gitu, bahkan saat kita ihsan, kemudian saat kita elek yang kalau sampean zina jelas menyinggung Allah, sampean sudah apa niatnya ralillahi ta'ala Allah tersinggung, malah itu karuan zina, karuan melani wonten cerita jadi Nabi ini hadis sahih, Nabi ngendikan ada sekelompok kaum ibadatul anbiya, ibadah kepada Nabi. Terus wa qiyamuhum qiyamul awliya, qiyamah sekolah wali, bahkan tidak ada dosanya sama sekali. Tapi Allah gak ridho, terus tadi Nabi ngendikan terakhir. Bahkan sahabat saat Nabi ngendikan itu dramatis. Masa ada kelompok seideal itu. Terus Nabi ngendikan ini lagi ditutup, ini terutama untuk kamu. Tapi Allah tidak ridho ya. Kau sakit kan Nabi? Ya, hum layak muru Nabi ma'ruf wa la yanhauna 'anil munkar. Mereka tidak punya kepedulian amar ma'ruf nahi munkar. Jadi kadang kan ngeten karo mantau. Misalnya sampean mursyid utawa wong alim kados kula. Kita ini kan paling ya salat, zakat, kita tahajud, ya mulang.
Tapi paling kita ada berani tetap itu nahi mungkar atau amar ma'ruf. Amar ma'ruf bisa membayang ngawani amar ma'ruf. Amar ma'ruf ngadepi keluarga mesti orang yang pernah tua itu saja sudah problem. Padahal khasnya Islam itu tabligh. Sampai pertama amar ma'ruf itu cara paling problem sing pernah tua. Jadi amar ma'ruf kita amar ma'ruf nakalan. Saya bang Eden, kalau Romanto seneng pulau terus pulau wani ngandani. Ngenteni Mustafa seneng pulau terus pulau wani ngandani. Padahal sajane amar ma'ruf ora usah ngenteni wong seneng nek ra seneng. Pokoke iku perintah wae kudu dilakoni. Kayak pertama Nabi latihan dakwah, pertama sing ngandani sing neraka bulan. Lalu wa'angzir ashiratakal akrabin. Pertama Nabi latihan dakwah, latihan amar ma'ruf. Ujiannya ngandani sapa? Pernah paman-paman ya? Termasuk Abu Lahab, Abu Jahal. Itu nah, pertama kon latihan dakwah ngandani paman, yang ngandani pernah tua. Pabut kon ngandani latihan dakwah ngandani kok pernah tua. Tenang, Nabi krana perintah Allah ditunggu lho, paman-pamanku kumpul ning gone gunung tak kandhani. Kan ora ceritane tarik-tarik. Bareng mundur gunung tenan. Dari paman-paman kula dina nek mboten nate ngerti nek kula tukang goro. Ora mat, selawase aku roe kowe tukang gak tau goro, jujur kowe. Saya ngene, aku iki Rasulullah ngajak kowe ilah Allah. Picek ya mat. Kan terus bisa akhirnya tabar lah kayak Muhammad kan tentara-tentara. Jadi pertama Nabi kan dakwah. Dakwah ujiannya kan wa angzir ashiratakal akrabin. Kandhani kerabatem sing parek-parek. Ketika Nabi jajal dakwah kok. Pamane ditakoki isih paman-pamane, "Ya Ami, hal jarratum aliya kadiban apa jenengan pernah nyekseni kula niku?" Apa pamane ngono, "Mat umpama kowe ngandani, lau anna khailan kharaja min hadzal jibal nusaddiqu ka." Mat kowe ngandani umpama ana jaran sing ape metu kok watu iki, kowe tak bener kok. Jadi karena Nabi tidak punya reputasi dusta. Sampai paman-pamane umpama kowe ngandho nak watu iki ape ngetokno jaran, iku aku percaya, Mat. Mane Nabi ora tau dorong. Ya wis man aku percaya be aku paman saya aku ngandani aku iki Rasulullah ngajak kowe ila Allah kudu ninggalo ibadatul asnam ngurmati asnam tetep ae takben nak kaya Muhammad alihaza jama'atan jancuk ke Muhammad mau urkono iki tak ngajak dakwah reaksinya kan langsung gitu lha kowe wani ngandani wong gak nakalan jadi Mustafa alumni dikekno langgar wong sono sing seneng lagi wani ngandani dadi sampean wani ngandani pernah tuwa latihan dakwah kan betul kan? Paling jamaah tabligh kan? Artinya apa? Ketika kita soleh itu mesti melanggar aturan ini. Jika amar ma'ruf nahi mungkar karena riskan sekali. Mengenai kita itu istighfar. Saat kita merasa soleh lah itu istighfar. Itu ngendikane Kanjeng Nabi karena mereka itu tidak amar ma'ruf nahi mungkar. Sampai ngaji dengan kitab-kitab tasawuf pada Imam Ghazali itu pernah cerita. Uzilah dengan dakwah itu baik mana? Kalau dakwah itu memang resikonya itu dua kalkulasi rasional dan itu riskan juga, riskan haram. Misalnya Pak ini Karumanto, sama itu orang yang punya akal, jelas kita semua punya akal. Gara-gara metodenya dakwah yang tinggal itu ono unsur akal, unsur strategis. Saya ini, aku dukung Pak Idam atau dukung Gusti Yuda. Nah dukung kan otoritas yang sah membekukan prostitusi, sah membekukan togel itu kan pemerintah. Dengan tak dukung maka potensi saya untuk merubah Bantul itu tinggi karena punya otoritas basmi WTS dan togel itu berarti. Sampai punya pilihan ke Idam atau Gusti Yuda dengan faktor agama. Cek waras mas, Romanto. Artinya ketika pertimbangan ini kan masih waras, masih hasil ulama di pertimbangan. Tapi sebuah pertimbangan kan harus dibarengi dengan aksi nyata. Misalnya jadi tim sukses atau kelihatan terlibat. Ketika jadi tim sukses kan mesti ada godaan di KI2 atau demi uang. Ya sudah akhirnya terkontaminasi macam-macam. Nah, jadi agama ini cek kegawa ya awalnya demi amar ma'ruf nahi mungkar. Meskipun nanti akhirnya ada uang, ada macam-macam, permainan politik Pak Mustafa. Tapi lu elekne Mustafa, lu elekne kok adil kula, ora melok-melok blas. Urusan kepemerintahan, urusan jabatan. Padahal orang melok-melok belas alasane Mustafa Fuadin kula. Iku mau perkara merem ngono ae Kang Romanto. Asline ngerti, banyak otoritas sing mu'alakun mbek kebijakane pemerintah. Kayak penutupan prostitusi, penutupan. Lu gak iso gak mu'alak ambek bupati atau wakil bupati Pak Mustafa. Jadi kita itu picek, asline beber melok itu jelas picek ngawur. Karena latar belakang kita orang alim, orang yang selalu dipertimbangkan. Kecuali sampai sufi, model wali abdal, wali kutub. Mulai ini sing kisah nyata, wonten wali
tipikal alim, misalnya tipikal kulo, tipikal Kang Romanto, orang kudu ngalim nemen sak. Iku betul, kuat-kuat itu. Dakwah ambek pejabat markai. Dakwah ambek wong kere seneng tomak. Dakwah ambek suga nek dikon suga kurang ajar sombong. Tidak ora gunung. Orang-orang gunung itu iritan terus supaya mati Allah. Itu dia dapat ilham, diingatkan sama Allah. Kamu kok enak-enakan ibadah mbek aku rasa seneng mbek kowe. Terus lima daya Robbi, padahal setelah saya di gunung itu tidak pernah maksiat, tidak pernah adol agama. Jawab Allah, kowe ibadah enak-enakan mbek aku. Sementara meninggal hamba-hamba aku di bawah di kota tersesat tanpa pembimbing. Jadi kadang kita talajud billah itu karena unsur nggak mau tanggung jawab dengan prosesnya dakwah. Karena proses dakwah mesti paham, ini masalah ijtihad ya. Padahal dakwah itu tidak bisa menghindari campur tangan apa politik. Ini kalau ceritani contoh paling gampang Rasulullah. Zaman Rasulullah diusir dari Mekah oleh umatnya sendiri, oleh kaumnya. Pertama istirahat di Habasyah. Padahal Habasyah itu negeri Kristen. Dan Nabi karena posisi minggat sama Mekah diusir, dia ke Habasyah yang menduduki raja Kristen. Minta perlindungan masa-masa diusir sama Mekah. Rajanya mau. Karena ini tipikal Kristen yang ngakui sebenarnya wonten Nabi akhir sama dihormati sama raja. Ketika dihormati, orang wong drengki terus diterangno, walhasil intinya terus akhirnya diusir meneh. Tapi inti dari cerita ini kan ngeten deh, betapa dalam permainan dunia itu tidak bisa menghindari faktor-faktor duniawi. Jadi kados diusir dari negara ini, pindah ke negara ini. Padahal dari negara ini ya ada penguasa, dan mereka wonten penguasa. Artinya kan nggak bisa terus orang keluar dari daerah penguasaan kerajaan. Jadi nak pun masalahnya tadi ini pun ruwet karo mantu. Jadi pun kalau bulan balik ini menyangkut masalah ijtihad. Iku waktu galeng ini sampai kiai pengurus masjid. Aku rasa pengurus takmir, aku sing ngimami jamaah. Gue ramu picek yang beberapa roh. Nah, jadi bero pengurus takmir si A, si B tukaran. Nah, cara si A proposal ke pejabat. Nah, cara si B mau ke masyarakat toh. Aman ya roh. Padahal yang pejabat ora kalah rumetin, arep-arep masyarakat ora kalah ruwete. Masyarakat yang kurang ajar. Tapi kan sampai ini beberapa roh kan hakikatnya. Jadi sampai ini mati itikaf hakikatnya beberapa roh, orang-orang roh, tenang. Jadi sebagian kita talajud billah nakalan. Lah kan nuju takor billah wong sore apa? Nakalan. Mulane jadi bener saged karo mantu sampean tau ngaji gak ada guru, tau mondok. Mustafa nggih tau mondok, tau ngaji. Mboten saged dakwah sing murni ibadah kita enggak iso. Kita politik ora wajib. Kulo ora seneng nggak politik. Tapi itu tadi, ada hal-hal yang kita tidak bisa hindari, faktor-faktor strategis itu tadi. Kami sama mau coba tentang Nabi Ibrahim juga gitu. Untuk Siti Hajar, untuk Siti Sarah ya faktor politik. Jadi beliau itu punya istri cuantik, melaku. Raja Rian berono ayu karena PTKP. Ketika ono wong ayu mau ambil bujuni sitok, kan terus ditawan dengan wonten cerita itu. Awan rasanya seneng bujuni Nabi Ibrahim itu wonten mukjizat itu kan. Terus akhirnya dia Sarah. Itu buatan saya gak ingin dari faktor kerajaan dulu itu tidak bisa. Sama saat Wali Songo itu hidup di Indonesia, pertama kali sing kesana Sunan Ampel mulang ngambil dentas ini, keluarga mojo lain. Jadi bisa wali mana udah pinter dukun. Jadi Majapahit itu sebuah biaya ceritanya bahwa hasil ono pagebluk. Bismillah sing Sunan Ampel terus beliau DKI hadiah Ampel Dentas, punya hak mengajar, punya hak macam-macam, bikin gerakan sampai ngelahirin Sunan Raden Fatah dan sebagainya. Jadi bukan sakit kamu supaya unsur monopola balen kita ini nggak bisa dari unsur dakwah sing sosial itu nggak bisa. Paham nggak Romanto? Jadi ini masalah-masalah kelas. Jadi monopola balen ini demi ayat ini. Jadi walakin al-birroman amanah billah itu urusan hati. Walaupun akhir jadi urusan hati wal malaikati wal kitab wal nabi. Tapi tetap yang dikatakan wa atal mala al-hubbi dari kurba wayata mawal masakin wa nasabil wasailina terus wa firriqo merdekano budak. Ini tafsirnya seperti ayil mukatabin wal asro, budak-budak mukatab lan tawanan perang. Bukan saya nak tawanan perang kaitannya politik bukan. Tawanan perang mau merdeka ora kudu kaitane nebus sangka sing nawan jenis sing nawan Islam wong kafir apa wong Islam.
Bar mas, mesti wong kabeh paham ini sampai waktu wafir rikob ilmu katabin wal asro tawanan perkara. Berarti ya ono urusan mbek pihak liya. Jenenge tawanan mesti ditawan musuh. Lah kowe duwe sebagian kudu mbok arahno nebus tawanan. Nebus tawanan ora kompensasi politiknya dong mboten. Mesti wonten kan? Bayari biro utawa tukar menukar tebusan. Pamarumando, mulane era-era santri nakalan ya rane Mustofa ngono iku. Dadi pokoke beberar. Dadi ya tak mirwet ya ora. Bang, langgar ruwet ya ora gitu sih ngoten. Sampai sampean cerita kok aku lha sing bener urip sendi kok ora ono sing ngono ora kena takokno sembo piye. Cuma kula cerita secara ilmiah kita kadang nakalan, ora usah takokno. Sing bener piye kula yo takokno piye. Ora kena lakoni piye. Nglakoni dhewe, ya men istiadat dhewe. Saya kasih sakit. Ini betul sakit, tapi yang jelas ini amruwah, ini wahyuwah. Jadi ini sampai biar ngerti betapa ukuran iman itu rasa diukur be ati tok, tapi rasa diukur be sosial tok. Jadi bensamban roh. Paham ya? Jadi ini kudu prinsip ya. Ya ayyuhalladzina amanu wong sing iman kutiba alaikum den wajibna ing atas sira kabeh apa kisos bilkotla ing dalam bunuh-bunuhan. Wat al-quru te wong sing merdeka bihuri lan sing merdeka wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Faman ufiya lagu min akhi sapa wong den sepuro lagu min akhi sing dhuwure man sewu. Apa perkara sapa sing di sepuro. Jadi misalnya wonten mati kok terus di sepuro, mateni wong terus di sepuro pati baun. Mongko ngendut mbureni bima'ruf lan kaapian. Wa ta'ala lan nekani ilahi maring wong sing nyepuro il afi dikse wong sing nyepuro bi ihsan lan dari kau temu kono hukum tak fikun keringanan merobikum warahmatun rahmat. Bikum lan sira kabeh. Haitsu wasa fi dalik. Mau sing haitsu wasa fi dalik. Sirane iki ikon kejembaran sapa apa? Idalika ing temu kono napa jenenge kisos sampe ada. Ini fi dalika ing temu kono kisos kalian ada. Walau hatim lan ora majibno sapa wa ta'ala wahidan ing salah suci minuma sanging kisos to ada. Sama khatama kaya le majibno sapa walal yahud al kisos ing kisos wa ala nasara lan majibno ing atas nasrani adiyata ing dia. Amani tadamu ko sapa wong ing liwati batas badal dalika sawise mungkon-mungkon dipura fala wa adzabun alim mongko iki wong adzabun disiksa alimun kang larang. Walakum lan iku tetep kedhi sira kabeh iki kisos idun kisos hayatun utahe keuripan. Ya ulil albab wong sing duweni akal alakum menawa sira kabeh utatakuna takwa sira. Kutiba den wajibna alaikum atas sira kabeh ida khadarana likane hadir al hadakum misalah sinira kabeh bal mautumat. Intaro kalamun tinggal sapa wong khairan ing bandha. Kowe nek ape mati ninggal bondo iku diwajibno al wasiatu pewasiat. Wasiat lil walidaini sing nguntungno wong tuwa loro wala kofina lan kabar ma'ruf kelawan kaapian. Jadi wong nek ape mati wajib wasiat. Manane wasiat itu secara bahasa saniki ora kudu wasiat, komitmen sing apik, valuesi sing nguntungno wong tuwa loro kerabat binarep hakon hak alal muttaqin ing atase wong sing takwa kabeh. Paman mongko te sampane wong badal lagu ngendi sapa man ing wasiat, gak ada masamnya bisa usik krungu ing wasiat iku nama ismu. Amis diniri tulisane wong alal ladine ibadiluna. Tulisane sing napa salah kutip iku salah sing kutip itu bahasa saniki salah kutip. Misalnya wasiatnya kena ke 2000 diceritakno mau kena ke 500 ya salah yang nyeritakno. Kalau mati orang salah harus mati. Inna wa hasami wa nali. Kamu ngomong kau siapa nih wong kofa wedi sopeman menusin sambung sing wasiat wedi janafan ing keangkuhan ing mailan anil haki khotoan jadi wedi salah. Au itman to wedi ing dosa bi anta amada dari bisiada ala sulus. Kulo niati jen, kulo mumpung umur 40 tahun, jadi ilmu kulo sing sifatnya istiadat kulo terang. Pertama kan ngomong Pak Mustafa, jadi sebagian yang tentang Romanto. Nanti hakikatnya ki Jawa riyin itu banyak kadang pilihan nakalan, tapi nakalan sing apik. Jadi mau resiko tapi bukan sakit. Di zaman Belanda ini kan supaya tidak ada revolusi dari mana. Kabeh wong ijma. Belanda itu menghindari revolusi tiap kabupaten itu sekali masjid. Karena beron alun-alun sono masjid. Jadi saya kan akal-akali londo supaya umat Islam gak frontal. Tiap alun-alun itu sekali masjid. Kadang-kadang ulama mesti terus firqah pecah. Ana sing pro
Ya wis pancen lumayan dijajal londo untuk hak dihormati. Warpane dihormati ya dikai masjid, terus pengadilan agama nggih wonten, dadi khusus menyangkut nikah, tolak waris nggih cek nganggo penghulu mus. Tapi wonten ulama ya cara berpikir gitu loh, untuk menunggu mau niat ngakali tok. Ujung-ujungnya kepengen suwe ning Indonesia. Jadi rapatnya tetap dilawan. Nanti masuk di masjid tetap dilawan. Suara ada. Sampai saat ini gimana? Ulama dukung bupati. Ujung-ujungnya bupati demi kekuasaan. Ulama ramu kan dukung dan menang. Dari segi ini mungkin apa ulama sih nggak dukung. Tapi gimana? Terus ulama sih dihitung-hitungan. Nah aku dukung lumayan misalnya ono kebijakan anti zina, anti prostitusi, anti tolak. Lalu kalau bulan balik ini selama pertimbangan itu masih agama itu jawab waras, jadi dukung, jadi orang dukung asal pertimbangannya agama itu jawab waras. Nah itu urusannya terus dua lah ikut sing maghrib kasus saya ikut. Jadi saya dua itu kasus sebenarnya soal pertimbangan agama kan. Cuma artinya yang dengar mat, tidak bisa dari pertimbangan politik itu tidak. Mulai rian zaman Ali Muawiyah sampai Abbasiyah, Fatimiyah sampai dinasti Nabon Tengah, Tengah Timur, Tengah di sini jadi tragedi berkepanjangan yang di sana ini kan. Gara-gara ini ulama ini Muhammad. Kata Imam Syafi'i itu rian anti Khalifah Ma'mun. Tapi justru Khalifah Ma'mun sehingga pencerahan yang gone Islam. Ibu Khalifah Ma'mun sing wajib orang Islam kudu belajar buku Yunani. Ngomong Islam maju di Baghdad atau jadi pusat peradaban ke Khalifah Ma'mun. Tapi kalau Khalifah Ma'mun itu tragedi kalian lama gini ku darani Quran makhluk sampai Ahmad bin Hanbal sampai ada di penjara. Paham sobat? Jadi kayak ini soalnya dari kebijakan Khalifah itu saja. Ulama-ulama ini pusing, terus dong ngotot pusing. Kalau gue yang mesti dari kebijakan dari tuamu santri khas santri kan waktu. Gue roh keluargamu gak santri. Santri berdekraan ngerti tamu serokokan subuh yang bangkok kan bingung. Sementara gue apa dua disiplin. Ngerti ada di santri mulai saya aku bingung kan. Jadi jenis istihad tidak bisa dihindari dengan bentuk skala paling rendah tidak bisa jenis istihad bentuk sakit. Soal pulau yang tinggi, pulau itu buatan mulang jenengan. Dia hati-hati hormati sistem. Tapi mulang khawatirnya ini, gak mulang khawatir kita malu ilmi. Serempet nih. Kau taruh mantap bingung. Apa nyai PD kok wong nyawal? Ratusan kiai kok nyai. Orang yang iblis, dia nurani kita berontak. Sopo sih rasa pengen nurun dengan Islam apa? Hanya setiap orang kan ingin menyumbangkan dirinya untuk Islam. Tapi kepengen nyumbang tenan, mau gara-gara ambisi, repot kan? Sampai kepengen rumah masjid tenanan. Sampai dengan dasar wong sing ngeramakno masjid itu untuk mlebu swarga. Itu sampai rumah masjid tenanan. Wong nafsiri ambisi apa rumah masjid? Repot. Artinya terus akhirnya butuh istihad kan? Iya, ya tetap merupakan masjid tapi ada ambisi kan akhirnya gitu. Padahal dengan begitu kan setengah-setengah. Nah, setengah-setengah atau maksimal kan? Jadinya apa? Setengah-setengah. Sebenarnya ada urip nanti mati sampai kiamat ngoten iki. Ora kena ditakon, sing ambek piye ora kena. Semoga iki belum nanti mati ngene iku. Segawane urip. Amalane iki dibakas bi Allah nanti urusan wasiat ku piye terus nak kuwatir melenceng ku piye. Jadi Allah teng surat-surat Madaniyah itu detail sekali, secara ilmiah detail sekali sampai ngeten iki. Kowe nek ape mati wasiat ngene-ngene, misale salah ketik atau salah dengar iku hukume ngene-ngene. Nah sing ngenti hukume ngene-ngene sampai wonten standar. Paman wong kete sapane wong badalahu ba'da ma sami arufa inna ismu alal ladina yaftiluna. Innahu la satun wa sami'un alim. Paman mung sabane wong kok wedi sapa mami musin wedi janapan ing mailan anil haqi khotoan ing kuwatir salah au isman. Pas lamu kondameno sapa man rena ing dalem antarane kabeh wong sing wasiat atau wong sing din wasiat salah ismale. Innahu ghafurur rahim. Satun Allah iku zat sing nyepur. Ini pun menyangkut ayat-ayat muamalat tadi ayat muamalat mulai kisos sampai wasiat. Ini ayat-ayat ibadah makhluk ibadah sehingga kaitannya ambil Allah tok. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba wajibun 'alaikum fasyamu puasa kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Menapa iku dadi wong sing takwa. Jadi dengan puasa menapa iku dadi takwa. Ayat memadudat puasa wajib ing dina-dina tertentu. Aman kana minggu marinton ala safarin nak loro tolu mau faidatun ayamin ukhor nak muka faktor muka semen faidatun ayamin ukhor muka wajib ngitung min ayamin ukhor sangko dino seminggu
Wa alamadina tikuna ulan ing atase wong sing kuwasa fidyatun fidyah to miskin iku ngimangan cah miskin. Paman mongko te samane wong sehitan nyekseni sapa man mingkum asyara ing wulan falyasmi. Tadi sapa wong sing nyekseni hilal. Nyekseni awali hilal falyasmi wajib poso. Aku wong sing nyekseni utawa wong sing percaya. Jadi kan menyangkut hilal ini mungkin sama orang tahu roh. Jadi kan awal sehari Ramadan yaitu wajib poso Ramadan ini kan dengan ru'yatul hilal. Lah ru'yatul hilal sama ini kan sudah diwakili organisasi misalnya NU Muhammadiyah ada keputusan Senin, pemerintah Senin. Nah sepakat kabeh sih gak masalah. Nah, misalnya NU itu punya keputusan Senin karena bagi NU itu sesuai hisabnya Senin. Misalnya pemerintah Selasa. Nah, sama bela Senin tak Selasa. Misalnya biasanya yang memiliki melok pemerintah tak NU. Nah, misalnya saat beda. Ini ngeten jadi sing wajib itu, sing wajib anut sahru kanggo man syahidah. Artinya orang yang menyaksikan bulan ini wajib puasa. Lah kanggo sing ora nyekseni anut wong sing dipercaya. Jadi itu bagi-bagi barang siapa wa malam yasyad ikut orang yang menyaksikan itu sing dipercaya. Sama oleh Mila NU atau Muhammadiyah atau pemerintahan nuansa. Asal tidak atas nama hisab. Jadi ngendikane Nabi kan sumuli ru'yati wa abdilu ru'yati. Fa in huma alaikum fa'akmilu iddata saban salasina yauman. Jadi misalnya mamang yo pokoke saban itu disempurnakan 30 dino. Gambar pada 30 dino kan enggak ono tanggalan bulan 31 ya Ramadan. Jadi gambar pada sabane 30 dino mesti bariku dianggap bodoh Ramadan. Ini fa in huma alaikum nah ora jelas fa'akmilu iddata saban salasina. Jadi kola Ibnu Abbas ilal hamila wal murdi ida aftorota khofan alal walad fainaha bagiatun bila nasin fi hakiman menjelasin aku sempeten to nyusoni anake pancen oleh boten poso nak pancen demi anake paman mongko sapane wong tatawa age tatawa sukuman khairan ing kafian bawa khairan wa anta subuh khairun lakum te posira kafe khairan lakum ing kuntum ta'lamun. Syahrul Ramadan itu bulan Ramadan ala diunjilatul Quran itu bulan sing diturunno Quran. Bukan. Jadi syahrul Ramadan itu syahr sing ning kono diturunno Quran. Malah gak paham nak wong alim. Jadi orang suka paham wong awam. Jadi bulan Ramadan itu bulan sing dadi nuzul. Padahal Iqra ora diturunno pas Ramadan. Jadi yen Quran itu aneh. Jadi ingat ya, Quran itu kadang kita awam ya, artinya awam nggak bahasa yang biasa. Kalau alakum tatakun, alakum tahdadun. Tapi seringnya Quran ya Kang Romanto itu nggak bahasa kelas tinggi. Misalnya ingat, Quran di tradisi. Kalau anzala itu jumlatan wahidah. Nak nazala itu munajjaman. Jadi gimana ini repot. Mengenai ngaji Quran itu kadang ibu tahu ngalim. Sekarang nih, jadi Quran misalnya di ciri khasnya tadi. Kata semi kalau ngomong lagi. Jadi istilah Quran misalnya ahli kitab. Ahli kitab itu mesti kaitannya Yahudi Nasrani. Nah Yahudi Nasrani berarti temanya Madaniyah. Tapi nah alladzina kafaru musyrikin rata-rata Makkiyah. Jadi artinya Quran itu buatnya itu permainannya sekelas tinggi. Sama seperti ngeten. Nah anzala ngagi fi'il muta'addi ning babi akroma. Cara nahum, cara sholat ning babi akroma. Kalau anzala yang mimbabi akroma itu artinya mesti jumlatan wahidah sak gemblengan Quran. Jadi sudah tradisi Allah kalau melafadzkan anzala itu artinya jumlatan wahidah sak gemblengnya Quran. Mulane inna anzalnahu fi lailatul qadar. Aku nurono Quran kan anzala nganggo mimbabi akroma. Itu artinya apa jumlatan wahidah dan sak gebok. Sak geboke Quran tak turono fi lailatul qadar. Yaitu sampai Allah mahfud ila samaid. Tapi secara sejarah ini kan nggak benar. Artinya andaikan inna anzala itu artinya munajjaman. Hakikate Quran diturunkan kan munajjaman. Sidik-sidik sesuai bihasabil waqi'ah, sesuai kejadian. Jadi Quran diturunno 30 juz diturunno dalam setara waktu minten 23 tahun. Di masa nubuat atau 24 tahun saja. Jadi Quran diturunkan masa 24 tahun. Dino Senin turun perkara perang Badar. Iso wae nanti Kemis turun perkara wong pegatan.
Jumat turun perkara wong tuwa. Kan tiap hari prakteknya wonten Quran turun. Jadi mesti Ramadan apa? Betul, paham ya? Hakikate Quran agak turun mesti Ramadan. Nah, berarti sing Ramadan itu mau sing jumlatan wahidah. Jadi Quran saged kok minal lauhil mahfuz ila sama dunya pancen ning bulan Ramadan. Tapi nak turune sesuai waqiah, sesuai kejadian itu munat jaman. Paham ya? Munat jaman diperenco-perenco sesuai kejadian. Ini Quran Ramadan iso Rejab, iso Syawal, iso Jumadil Ula sampai masa tertentu. Mulane agar ahli tafsir darani anzalna, terus inna anzalna fi lailatul qadar, terus syahrul ramadan alladzi unzila ngangge min babi Ramadan. Tapi nak sing munajaman mesti ngangge nazala, mboten ngangge anzala. Misale nazala bihi ruhul amin. Nazala bihi ruhul amin. Terus wabil haqqi anzalna wabil haqqina nazal. Jadi Allah itu macam aneh. Jadi kadang ngomong nganggo unsur permainan bahasa. Jadi wabil haqqi anzalnahu, dengan hak tak anzalna, wabil haqqi nazal. Nah orang alim paham, itu anzala kok nazal. Jadi kadang nganggo anzala, artinya jumlatan wahidah. Kadang nganggo nazala. Nah nazala munat jama. Paham ya sidik? Sidik. Mulane Quran sebenarnya wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Jadi ra iso anzalna nazala. Orang alim kan enggak paham. Anzala jangan bodoh ora paham. Ya, menjadi markai. Itu kan orang alim pat-patan mau ayat Madaniyah. Mungkin Yahudi Nasrani, sing kafir Mekah nih dicangkem mau Madaniyah, kafir Mekah, nganti mati ya. Jadi dia ini jadi pikirannya zaman kafir Mekah bujal, matanya ayat Madaniyah itu sudah bujal mati kan. Jadi memang itu Armando. Jadi dalam hal tertentu banyak kudu wong alim tahqiq sing mulang tafsir, tapi menjadi repot, nak menyangkut ijtihadil, artinya tahqiq fahami lagi. Ini nak menyangkut asal berbeda tu orang tengah, alim tengah payu, gunanya beda. Ngalim lah, apa beda tu apa? Penting payu, beda tu gunanya orang alim, gunanya payu. Itu je. Nah, mulanya ini benar teori kulo ya. Jadi unzila fil Quran. Nah, ini berhubung unzila berarti jumlatan wah tidak. Mulanya minal lauhil mahfuz ila samaid dunya fi lailatul qadri min. Paham ya? Iku berarti semuanya. Bukan hal yang menunjukkan linasi bayinatin hal yang memperjelas minal huda saking petunjuk. Wal furqan lan dadi pemisah. Ini mas yang perkara fariqan misalna poma binal haqi wal batil. Paman syaitan musyarah kaya sumu wa man kana maridan ala safarin faidatun ayam ukhra. Yuridu wa bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Walituk melu iddah tahun kau nyempurnana sira kabeh iddah ta ing hitungan. Walituk kabiru wa lan supaya wajah takbir sira kabeh Allah ing Allah alam hadakum krana yen nunjukna sapa wa kum sira kabeh. Wa ala lakum lan menawa-menawa sira kabeh ku taskurun Allah ala dari. Wa alam